Ɲiŋ moo siifaalu le si bankoo samba noo ɲaato. Hani a tara sarti ko i niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ. Yankuba la kuwo, niŋ i ye a niŋ Sirifoo la kuwo compare, a ɲanta je la Sirifoo faŋo, a ɲanta taa la kiitiyo la le faŋo. I ɲanta ka a kiitindi le faŋo. I ɲanta a kumandi la naŋ ne. A be wo deki kenseŋo muŋ na jana teŋ. I ye a kumandi naŋ ka a konti bo. Sirifoo ye bankoo feeyaa de. A ye bankoo feeyaa baake le. Yoo, wo le ye a tinna ɲaatonka kenseŋo, Baroolu siifaalu mu ɲaatonka kenseŋolu le ti. Because tooɲaa tooɲaa, a la ɲiŋ Yankuba tooroo bee, bankudiŋ tooroo le mu. Baroo la ɲiŋ tooroo bee Yankuba kaŋ, bankudiŋ tooroo le mu. A bankoo la kuwolu murundi kooma. Akawuntoolu firisita jaŋ ne, a maŋ loo daliila kaŋ. A ye ɲiŋ ŋaniya le ka ɲiŋ bee kasaara moolu ye bankoo kaŋ. Moo hani i baadiŋo ne be ɲiŋ palaasi siifaa to, i ɲanta ka tooɲaa le fo a ye. So Baroo felenti, bii jumaa le ye a lakati? No, Yankuba le ye a lakati. A la ɲiŋ rampant corruption o bee tu, Gambia diŋolu ye lankeɲemaa la, is caused by Yankuba. A ye moo head ka tambi moolu bee la. Moo maŋ ɲaŋ na, you know, moo head la fo i ye a tambindi. Anduŋ Yankuba te peace dii la la de. Yankuba te peace dii la la de. Anduŋ a si a loŋ ko falindiroo be ke la jaŋ. Ɲiŋ Yankuba wo le, ali be positionolu le dii la i la. Ɲiŋ Baroo, a ye juloo muŋ duŋ, i ye a joo a to. Aniŋ luwaa bi taa le. Because itelu be siiriŋ muŋ kaŋ, jenkentuŋyaa le mu. Anduŋ Yankuba, ate ye a loŋ ko mu banku tiɲaa le ti. Baroo la kalamutoo le. Yankuba wolu karanta le. Yankuba wolu karanta le. Karannaalu wolu ka a loŋ ne, you know, corruption ka bankoo tiɲaa le. Baroo ye tawuntewolu dammaŋ ne katandi a faŋ. Niŋ a lafita siloo le muta la, comme ça Yankuba be siloo muta kaŋ ɲaamiŋ. Est-ce que a niŋ Yankuba te dookuwo ke la baŋ? A niŋ a be dookuwo ke la le. Bari Baroo lafita le, comme ça ɲiŋ ne legacy, Rohey Malick Lowe, Talib, wolu ka wo bee samba ate yaa. I fanaŋ te a create la i faŋ ye baŋ? Semboo be ite le bulu ka tambi ɲiŋ la. A part of semboo le be ɲiŋ bulu. Saayiŋ ite maŋ feŋ ke noo fo i ye moolu sama naŋ, moolu miiralaŋo faŋo sukita. I te feŋ miira noo la. So, doolu be i la kuwolu la, i ko, no, i te kayiroo dii la i la. Ate ko ɲiŋ mu banku sambalaa ti, a la ɲiŋ Baroo ɲiŋ. So, Sam, a to duŋ, Sal. So, Yankuba, a to duŋ, i la ke ate faŋ ye kayira baa le soto ɲiŋ mansakundaa bulu, Sirifo. Because of ɲiŋ marisili bandulaa bee, a bee be a bulu intact. I maŋ tara a disturb wa. Yankuba juubee. Marisee la kara kiliŋ, ɲiŋ ŋa a buloo laa wo kaŋ. Wo maŋ tara a koto. Kodoolu ka soto daa wo daa, dulaa jamaa le. I ye i buloo laa a kaŋ puru ka a koleyandi a bulu. Bari hani wo bee n ko i ye a je. Seetu niŋ wolu bee be Yankuba buloo kono. Yoo, wo maanoo be wo siloo meŋ fo kaŋ, wo mu sila baa le ti, wo te Yankuba koto la de. Meŋ sila baa le, hani. Yankuba la dookuwo mu meŋ ti silanniŋ. Haa, bari meŋ sila baa, wolu maŋ tara Yankuba koto.